Mi nombre es Marta Natalie Ocampo, soy nutricionista. Bueno, todo el día trabajo en un computador, probablemente en una mala postura, y lo que me trajo acá es la molestia que tenía con relación a mi bruxismo. Sentí un cambio pues inmediato, grande, obviamente no del 100%, pero sí una mejoría en cuanto a una molestia que tenía en el oído izquierdo, y al abrir la mandíbula un sonido que siempre he tenido en el lado izquierdo también. Normalmente lo que yo sentía cuando caminaba es que mis pies, mis tobillos estaban como inclinados hacia la parte interior, y ahora siento que es más, el apoyo es mucho más parejo en todo el pie, entonces como que al caminar siento un poco más de seguridad. Y un dolor en el músculo, en el gemelo derecho, que mejoró 100% después de la terapia.